Hello everyone, welcome to another new video. In this video, we will be learning the names and spellings of different farm animals. आज इस वीडियो में हम अलग अलग फार्म एनिमल्स के नाम और उनके स्पेलिंग सीखेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। The first farm animal is the sheep. sheep को हिंदी में भेड़ कहते हैं। SHEEP sheep. SHEEP sheep. The second farm animal is the cow. cow को हिंदी में गाय कहते हैं। COW cow. COW cow. The third farm animal is the hen. hen को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। HEN hen. HEN hen. The fourth farm animal is the goat. goat को हिंदी में बकरी कहते हैं। GOAT goat. GOAT goat. The fifth farm animal is the duck. duck को हिंदी में बतख कहते हैं। DUCK duck. DUCK duck. The sixth farm animal is the turkey. turkey को हिंदी में टर्की कहते हैं। TURKEY turkey. TURKEY turkey. The seventh farm animal is the goose. goose को हिंदी में हंस कहते हैं। GOOSE goose. GOOSE goose. The eighth farm animal is the pig. pig को हिंदी में सुअर कहते हैं। PIG pig. PIG pig. The ninth farm animal is the donkey. donkey को हिंदी में गधा कहते हैं। DONKEY donkey. DONKEY donkey. The 10th farm animal is the horse. horse को हिंदी में घोड़ा कहते हैं। HORSE horse. HORSE horse. The 11th farm animal is the buffalo. buffalo को हिंदी में भैंस कहते हैं। BUFFALO buffalo. BUFFALO buffalo. The 12th farm animal is the llama. llama को हिंदी में लामा कहते हैं। LLAMA llama. LLAMA
Llama. The 13th farm animal is the rooster. Rooster को हिंदी में मुर्गा कहते हैं. R-O-O-S-T-E-R Rooster. R-O-O-S-T-E-R Rooster. The 14th farm animal is the camel. Camel को हिंदी में ऊंट कहते हैं. C-A-M-E-L Camel. C-A-M-E-L Camel. Now we will practice the name of each farm animal name twice. Sheep, cow. Sheep, cow. Hen, goat. Hen, goat. Duck, turkey. Duck, turkey. Goose, pig. Goose, pig. Donkey, horse. Donkey, horse. Rooster, camel. Rooster, camel. Thank you for joining us. I hope you had a great time. See you in the next video. Goodbye.